Sawadee krap. Good morning, everyone. Welcome to Social Studies. I am Teacher JM. I am Teacher Pusa. And we are your teachers for this subject. I know you're all excited to study, so what are we waiting for? Let's go! Welcome back to Social Studies for Primary 6. This is again Teacher JM. สวัสดีค่ะคุณครูวิชานะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่ For today's lesson, we are going to learn about the roles of a consumer. 6สำหรับบทเรียนที่2นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับบทบาทของผู้บริโภคค่ะ Don't forget to bring out your pen and paper to write down important notes. อย่าลืมเตรียมสมุดและปากกาเอาไว้จดสิ่งสำคัญด้วยนะคะ Let's read our goals for today. Today we will, number 1, define consumer. And number 2, identify the roles of a consumer. สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันว่าผู้บริโภคคืออะไรและบทบาทของผู้บริโภคคืออะไรค่ะ Before we learn our today's lesson, let's have a short review of what we learned last week. Last week we learned lesson 1, and that was the roles of a producer. ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนของบทบาทของผู้บริโภคนะคะเรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับบทบาทของผู้ผลิตกันก่อนค่ะ What are producers? Producers are the people who produce or make goods and services. Some examples of producers are farmers, teachers, and factory workers. ผู้ผลิตนะคะที่เราจะต้องรู้กันก็คือผู้ผลิตเนี่ยจะหมายถึงผู้ที่นำทรัพยากรการผลิตหรือปัจจัยการผลิตมาผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ So let's talk about the roles of a producer. So producers, number 1, use natural resources and factors of production to produce goods and services. If you could remember our lesson last week, we talked about natural resources. Natural resources are things that come from the environment or the nature. Example are water, soil, wood, animals, trees, and vegetables. And factors of production are composed of land, labor, capital, and entrepreneur. Both natural resources and factors of production are necessary to produce goods and services. ผู้ผลิตมีบทบาทและหน้าที่ดังนี้นะคะ 1. เป็นผู้นำทรัพยากรการผลิตและปัจจัยการผลิตมาผลิตเป็นสินค้าและบริการยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นน้ำดินไม้เป็นต้นนะคะ Number 2, producers make the decision or think of the 3 questions, or they have to answer these economic problems. Number 1, what to produce. Number 2, how to produce it. And number 3, for whom to produce it or who will buy these goods and services. 2. เป็นผู้ตัดสินใจว่าจะผลิตสินค้าหรือบริการอะไรจะผลิตอย่างไรและจะจัดจำหน่ายสินค้าและบริการนั้นให้กับใครค่ะ Number 3, producers sell the goods and services. Producers carry out the exchange of goods and services. 3. เป็นผู้ดำเนินการให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ And lastly, producers bring the goods to consumers. Where do you think the producers bring their goods? Okay, that's correct. They bring it to the market or any store where they can sell their goods and services. และ 4. เป็นผู้กระจายสินค้าจากแหล่งผลิตไปสู่ผู้บริโภคเพื่อให้ได้รับความสะดวกสบายในการซื้อขายสินค้าและบริการชนิดนั้นนั่นเองค่ะ Okay, so don't forget, alright, we have 4 roles of a producer.
Also, producers must be responsible when producing goods and services. So, if you could remember, we have identified 6 ways on how to be responsible producer. So, let's start off with number 1. Number 1, consider the environment. 1. คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม Okay, so as producers, we have to also take care and be aware of our environment. If you are producing tables or furnitures, you must replace it. Okay, after cutting woods, you must replace it with another plant. Well, number 2, we must be honest to consumers. 2. มีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค We should always be honest to them. Do not cheat with the price, okay, and be respectful also to our consumers, so that consumers will always come back to our stores. Number 3, we must be careful in producing goods and services. 3. มีจิตสำนึกที่ดีในการผลิตสินค้าและบริการ Okay, so for this one, we must be careful. We must not add toxic chemicals because we prioritize 100% the safety of our consumers. Number 4, have morality and social responsibility. 4. มีจรรยาบรรณและรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม Okay, so as producers, we must be respectful, always say good morning and good afternoon to our consumers, and also allow them to make a refund or change the product if it's faulty, or give them compensation if their rights are violated. Number 5 is we need to plan before producing goods and services. 5. มีการวางแผนก่อนเริ่มลงมือทำการผลิต Okay, for our production to be successful, we always need to plan. Actually, we always plan our life, right? If no plan, our production will not be successful. And number 6, we must use the resources effectively. 6. ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ In our production, we must be able to use the resources into their limits, because resources we must not waste it. Okay, so these are the 6 ways to become responsible producers. Let's now discuss our lesson for today. Our lesson for today is roles of a consumer. สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในบทที่ 2 นะคะ นั่นก็คือบทบาทของผู้บริโภคค่ะ So lesson 2, the roles of a consumer. What are consumers? So consumers are the people who buy and use the goods and services. ผู้บริโภคคืออะไร ผู้บริโภคก็หมายถึงผู้ที่ตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองค่ะ Let us take note that everybody or everyone is a consumer, because everybody buys, everybody eats, everybody uses things. Okay? The roles of a consumer. So as consumer, we have roles in the economy. So the first one is to be a guide to production. 1. เป็นผู้ชี้นำให้เกิดการผลิต Consumer behavior is an important factor that guides the producers for making decisions. Producers will choose to produce a product or goods and services as compatible with customer needs as possible. พฤติกรรมการบริโภคและความต้องการของผู้บริโภคเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้ผลิตตัดสินใจเลือกผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้ได้มากที่สุด And number 2 is to make a decision on spending money. 2. เป็นผู้ตัดสินใจว่าจะใช้จ่ายเงินที่ตนเองหามาได้อย่างไร For example, consumers should think about buying goods and services, or saving, or investing, which can lead to activities
in the economic system. ผู้บริโภคจะต้องพิจารณาว่าเงินที่ตนหามาได้นั้นจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง เช่น นำไปซื้อสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง เก็บออมเงิน หรือนำไปลงทุน ซึ่งการตัดสินใจของผู้บริโภคจะนำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่อไปค่ะ Did you understand? Okay, so we have two roles of a consumer. Number one is to be a guide to production, and number two is to make the decision on spending their money. Okay, as consumer, we need to be discerning. Okay, Teacher Jem, what is discerning? This is synonymous to the word smart or wise consumer. And how can we be a discerning consumer? ต่อไปนะคะก็คือคุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีค่ะ The first one is to make a plan before buying goods and services. ผู้บริโภคที่ดีนะคะจะต้องวางแผนก่อนเลือกซื้อ Number two, choose to buy those that are useful, necessary, and inexpensive. 2. ต้องเลือกซื้อตามความต้องการตามหลักการนะคะ Number three is to survey the goods and services from different shops before buying. สำรวจจากหลายๆแหล่งก่อนซื้อ Number four is do not trust an advertising of goods and services easily. ไม่หลงเชื่อคำโฆษณา And number five is inform the related organizations if something is wrong about the product. และสุดท้ายแจ้งข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง Okay, so we have 5 ways to become discerning or smart consumers. So you just need to follow this and you will be able to save your time, your money, and effort and energy. And here are the organizations, government organizations, that are responsible for consumer protections. Number one is Food and Drug Administration. Their hotline number is 1556. Consumers can report and complain when experiencing defect in food and drugs. So don't forget hotline 1556. ถ้าผู้บริโภคไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการซื้อหรือการใช้สินค้าและบริการ สามารถเรียกร้องเรียนไปที่หน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบ ในการคุ้มครองผู้บริโภคได้ เช่น สายด่วนอย 1556 เพื่อแจ้งข้อมูลและร้องเรียนเมื่อพบผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยค่ะ Second is the Office of Consumer Protection Board. Their hotline number is 1166. Consumers can report and complain about entrepreneurs or producers, unfair trade, or harmful goods and services. แจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ที่เกิดจากการกระทำของผู้ประกอบการธุรกิจถูกเอารัดเอาเปรียบหรือได้รับอันตรายจากสินค้าและบริการแจ้งสายด่วน 1166 ค่ะ Okay, so don't worry about your products or the goods and services that you bought because our government has organizations that can help us deal with these problems. Did you understand? Okay, so if you understand our lesson for today, let's have question and answer. You have 10 seconds to answer these questions. Let's go. Number one, blank are the people who buy and use the goods and services. Then time starts now. Time's up. So the answer is consumers. Consumers are the people who buy and use the goods and services. Great job. Question number 2. True or false? Trust all advertisement of goods and services. You have 10 seconds to answer.
Time's up. The answer is false. We shouldn't be easily trusting all those advertisements. Question 3. True or false? It is important to survey the goods and services from different shops before buying. 10 seconds starts now. Time's up. The answer is true. It is important to survey the goods and services from different shops before buying to save money. Good job. Question 4. True or false? Consumers are the guide to production. Time starts now. Time's up. The answer is true. Consumers are the guide to production. So producers base on what the consumers needs and wants, and they will produce that. Question 5. Who can help me if there are defects with the goods and services? Time starts now. Time's up. The answer is the Food and Drug Administration. Very good. That's it for our question and answer portion. I hope you understand our lesson for today about the roles of a consumer. For your homework number 2, please answer these 3 questions on your notebook. Let me read the questions for you. Number 1, what should you do before buying goods and services? Number 2, what are the roles of consumers? And number 3, who can help you deal with problems relating to goods and services? สำหรับวันนี้นะคะก็มีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านนะคะ ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ การบ้านมีทั้งหมด3ข้อข้อ1ข้อ2และข้อ3อย่าลืมนะคะ การบ้านให้เขียนด้วยปากกาสีแดงนะคะ I hope you enjoyed this lesson. See you next time. So that's it for today. I hope you enjoyed our lesson. And if you have questions, just feel free to comment down below. สำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับบทเรียนของผู้บริโภคนะคะ หากใครคนใดมีคำถามนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ที่ช่องด้วยนะคะ See you soon and take care.